Jotono belai khe phung kaham, tini oro phai manjak phainai chini je media house rokno. Tini chwng oro kuthum laimani reason wngkha, chini chwng bwskang 25th of February o chwng chini kaisa organization eba society abo chwng launch khlaina thangwi tongo. Oboni bumung wngkha TIFIA, short form bo, and aboni full meaning wngkha Tiprasa Film Industry and Artist Association. Aro tamo tamo gwdaljak tong, amo bo hai bo hai, aro khe mwsanai rok bo gwdaljak tong, rwchapnai rok bo gwdaljak tong, bo hai bo hai. Aro a je organization bai tamo tamo khaijaknai norok bwskango. Norok bumung khwnawi to sai mankha, Tiprasa Film Industry and Artist Association. To Tiprasa je oro chini artist eba jesa chwng oro samung khlai tongnai rok, o entertainment field o je tongnai rok, borok jotono oro included. Hwnkhe aboni bagwi to bumung omo hai khe rijago. Hwnkhe o jagani chini o TIFIA ni naharmung wngkha chwng bwskango chini tak tamni sachinai chini artist rok chwng naidi 25 years romwi eba kwbangma kusung kusung romwi chwng samung khlai tongo haiya diba. But phiya ba chwng kwrwngsa jagao thumjakya bagwi chwng bebakno oroi poroi eba pisa piring no wngwi tongo. So chwng uansugo, chini naharmung omono chwng chini je oroni young generation eba chini je kaham kaham artist ba chwng oro je khlai tong, individually je khlai tongnai rok chwng bongno no twiwi kaisa kwrak khe association khlainani and naharmung wngkha, kwbangma time o no chwng nukjago chini artist eba chini culture no twi bui bai thwngjakma rok haiya diba. Chwng bwchai manya ba chwng khorang tisai manya. So abono twi no chwng tini amswk je oro je senior chini kwbangma tongwi tongo eba yango jotono tongwi tongo. Teibo tongo tini oro jotono norok nukglak. To chwng obono naharmung, chwng obono twi kwrak khe chini culture no romwi narwknani eba chwng chini culture no twi kebo hamya chaya khlai tongo hwnkhe chwng abono twi bachai manani and chini in future o chini je tabuk kwtal kwtal je young talented cherai rok tongo borokno chwng tamo opportunity twi man, tamni hwnkhe kaisa kwrak organization eba mungsa kwrwini bagwino tini chwng phatar haste rok bai bo gwdalwi maya wngwi tongo. Kwbangma talent tongo haiya diba, jodi no chwng kwrwngwi tongma hwnkhe phatarni je organization eba je atwi talent han kwbangma khlai tongnai rok eba rwchapmung mwsamung phano wngthung, chwng chini oro rohor maya eba chwngni kunu connection kwrwi wngwi thango. Chwng obono naharwi tongo je chwng in future chwng connect khai manani and chini kwbangma talented cherai rokno chwng phuarnani bagwi. Hambai. Thangnai 2019 o kaisa omo haino kaisa organization khlaikha ATA hinwi. Aro kwbangma member rok tongo. A member rok no khe nok tong hai kolomung tong. Abono twi ang sasi ono. Puilano belai kheno hambai chini media person rokno chini obo press meet cover khaima bagwi. Hwnkhe TIFIA kaisa film ni whole artist no twiwi kaisa bosong, kaisa artist bosong no twiwi songchajakmani abo motha. Abo chwng kwbangma chini oro organization nokhor kha, kebo ba jan jan ni group, kebo ba aro rwchapnai simi, kebo ba mwsanai simi, omo hai tabuk phano tong tongo. Phiya ba abo hai khe twi no kwbangma chwng lai thangnai tabukni swngjakma kokni kisa answer ma risinai. Abo khe wngkha kwbangma abo hai khe nukha je omo hai khe uansugwi kaisa obo chini culture no develop khainani eba chini artist no develop khainani amo hai naisikmung twi chwng yapri selaimani. Phiya ba aro o kwbangma borok tongo, kwbangma abo hai mane yapri baksa de wngya de wngnai hinba aphuru o covid ni bisingtwi kwbangma samung rok bo tanglai maya wnglaikha. Abagwi abo processing aboni samung unsuccess wngwi bai thangkha. Phiya ba tabuk aboni experience aro ang tongo, aro aphuru ang vice president. Kintu tabuk chwng omono twimani khe oro wngkha chwng aboni unsuccess wngma rokno point khaiwi no chwng omono kaisa kwtal yapri selaimani. Karon tamoni hwnmale aphuru o kisa misa specially a jaga o ang mention khaino sana muchungo. Aphuru o majority aro singer rok bango eba musician bango, hwnkhe young artist ba dancer rok bising kisa misa ekdom less members. Hwnkhe tangwi joto phaibaiya saimaya aphuru a organization. Hwnkhe tabuk chwng khe entire film bai je related, film ni bisingo to nini bebak se kwlai thango, tai sana se nangya. Film ni sak, bini bo satungno kholop kha hwnkhe bini saklomo no jotono kwlai phaio. Abagwi chwng o film ni mung riwi kholopmani. Aphuru khe aphuruni organization bai omo organization ni samung pherlainai. Karon tamoni hwnmale chwng o kamini chaya chukya rokno nainani abo to jodi nangwi tongkha hwnkhe aphuru thangnai. Phiya ba chini number one samung wngkha chini artist no develop khainani. Bahai khe buini state ni bai ba bui bai oroni chini oro tei chwng bai tongnai kwbangma dopha tongo, borok bo chwngno sak nangya wngjago kwbangma jagao. Hwnkhe a jagao sinijaknani borok bai walaiya, phiyaba chini samungno chwng chini development phunugwi chwng borok bai sinijaknani. Amo yapri senani bagwino chwng o motha khalaimani. Hwnkhe tabuk abono chwng khaimani prai bisiknwi lai tongkha, phiyaba chwng registration manmani bisa kakha. Phiyaba kebo saimaya kho, hwnkhe tabuk officially launch khainai chini first, tabuk chini yapri barsa, kaisa yapri tabuk baharna thangwi tongo, abo wngkha chwng o tabuk 25th February o je program khaina thangwi tongo, a program bai no chwng puila yapri senai, tei amo hai kheno twrwk twrwk chwng step by step chini omo film industry eba artist rokni je kaisa tamo talent tong, hwnkhe tei tamo khaithai tong, hwnkhe bui bai tamo wngwi sinijaknani, hwnkhe main matter wngkha hwnkhe chwng omo hai discipline no maintain khaiya hwnkhe tei abo development wngla kha, abagwi chwng discipline no control khaina bagwi o motha songchamani. Hwnkhe tabuk chwng o 25th o je first event chwng khaina thangwi tongo, abono chwng handle khai rwkha chini, kwbangma section tongo, abo section ni bisingo khoroksa chwng chini bukhuk Juhili no fashion ni ayang eba amo hai model rokni wngkon bagwi bono barja rijak, hwnkhe bo abono twi bono bo sathung kisa bono jora rwdi. Hambai. Ang Doctor Juhili Debbarma, khoroksa chini TPIA ni member wngwi norok jotono no belai hambai ma hwno tini phaima bagwi, chini press meet no cover khaima bagwi. 25th ni kok sana thangkha hwnkhe 25th February, je chwng kaisa small event khaina thang tongo. 25th o chini official launch TPIA ni. Hwnkhe chwng uansukha, tabuk because starting, hwnkhe chwng kaisa chikon khai phano, hai phano kaham kaisa event songchanani, je jaga chwng invitees simi tei press simi se tabuk chini invitees o tongo. Future o omo jodi teibo kotor khe khai mankha hwnkhe aphuru khe chwng omono joto audience ni bagwi available khai rwnai. Hwnkhe omoni bagwino chwng chini launch o fashion show, jeta future vision hwnkhe fashion week. Chini haste o fashion twi to tabuk kwbangma samung wngwi tongo no ma hinsinai. Hai phano actual je fashion event, je fashion show chwng phatar haste o nugwi phaio, a manwi no oro chwng tubui maya kho. Hwnkhe chwng tabuk chini team o joto profession ni no, chini haste ni expert no ma hwnai, nwng director hwndi, music o hwndi, dance hwndi, actor o hwndi, joto no kwrwngjak. Hwnkhe ang bo o section fashion no twi kwrwngjak hwnkhe ba je professional manwi amono ang chini haste o chini borok bagwi tubui phaina muchungo teibo naithothok khe teibo kaham khe. Hwnkhe fashion event o chwng kaisa fashion show tei kaisa hwnkhe amoni part tongo gala glam meet hwnwi. Chwng phatar haste o kwbang no nugo je Met Gala wngo, je jaga chini, mane, chini oro to celebrities rok amtwi khe red carpet ma se maya kho tak jora twi. Hwnkhe a opportunity no no chwng chini je celebrities tongo, chwng bongno a limelight, a glamour, a respect rwna muchungo. Hwnkhe chwng chini oroni 10 celebrities rokno chwng chini red carpet ni glam gala meet o invite khlaijak, borok bo phainai. Hwnkhe amoni yagulo je invitees rok, chini Tripura hasteni known personalities borok bo kwrwngwi tongnai. Chwng bai 100 to 150 no limited khe chwng chini invitees narwkkha. O naharmung bai je chwng chini oro professional manwi no teibo naithothok khe twi phai manai hwnwi. Abo hwnkha hwnkhe Aquarilia Club House, wngkha banquet hall wngkha o, tamo hinani Nehru Park, opposite ni Nehru Park wngkha o, ah jaga o. Norok aro jotono member wngnani hwnkhe bo mai system khe wngnai. Acha. Tamo no je tabuk film industry Actually, joto organization no kaisa kaisa criteria tongo, and abo no twi no chini bo kaisa tongo. Member wngnani thangkha hwnkha hwnkhe joto borok no member ro danai abo bo kok ya do. Joto borok no member ma wngnai abo bo kok ya. Because jephru chwng kaisa organization eba jesa phano bai thangmani reason tamba. Kaisa jagao chwng kaham kwrwng khe discipline o tongmaya hwnkha hwnkhe abo wngya. So chini membership wngnani thangkha hwnkhe obviously quality je member ni bisingo tongo, borokno no chwng tunai, tamni hwnkha hwnkhe samung khai tongnai. Kogono tongo, 100 jona twi tongbo kunu lab kwrwi, if jodi no bo perfectly samung khaiya hwnkha hwnkhe. And membership ni criteria hwnkha hwnkhe bo puila artist ma wngranai kaham, and chini kaisa lifetime membership ni wngkha tongo, ekbar jephru puila nahoro, aphuru hwnkhe membership bo 500 ma ringranai. Then aboni ulo hwnkha hwnkhe 100 100 khe ri thangnai bo monthly. Abo chwng jotono aro khopjago, chwngbo aroni member no. So je kwtal happainai borokni bo same no rules, chini bagwi bo same no, jotono equally toni. Tabuk jora khorok bwswk tong? Chwng tabuk swk jora to I think 40 jona no hinwi mankha. Ek bochor kai tongkha chwng omono run khainani, dara thaijwng bo sai thangkha. Hwnkhe chwng aswk nilar khaino tonglaikha, tamni hwnkha khe chwng naidi do chini borok rok wngkha, chwng kunu manya swkangno haino chirik laio, tongthok laio haya doba. So this time hwnkhe chwng kisa ekdom execution kaham khe khaina bagwi planning nawi no jotono time nawi no khlai laikha. And tabuk obono chwng kha khlaio, I hope ki bwskango teibo kaham wngthun abono. President secretary lo chongjak ang hai rok to. Yeah, of course. Dara hwnkha khe president, ang Miss Sharmili Debbarma, ang hwnkha khe vice president, yango tongo secretary Monojit, chini yango tongo treasurer, aswk bo hwnkha khe fashion coordinator, hwnkha khe teibo tongo kwbangma, jephuru norok event o phainai, aphuru norok kaham khe saimanwi thangnai. Obviously norok 25th Sunday o to norok bai malai no tongo teisa specially haya doba.